Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. N Biren Singhna kathān BJP sarkarli cooperate masāmara da Tangkhul Katamnao Saklongna maheihai kasā chi khuishok haira. State wui farmers bingna chemical har chiho mamanda ngaironron organic farming shong vākhavai sālu da CM N Biren Singhna kasat haira. Kharasom Lazo Baptist Church Christian Youth Society wui zingkum 50 kakashung nitrei mayon haira. Laikhayang thor. Aja The Tangkhul Express wui pao chungsangla jajo iwui eina nganāngomsa. N Biren Singhna kathān BJP sarkarli cooperate masāmara da Tangkhul Katamnao Saklongna maheihai kasā chi khuishok haira. Tangkhul Katamnao Saklongna aya mikashok kapit akhali N Biren Singhna Chief Minister ngapham phunglui kahai maramli congratulate kasā eina ngasoda sarkar hina inclusive policy semra kaji kachihānwui mangā eina long china boycott sāhai kasā chi khuishok haira da chishatmiya. TKS wui kapit chili kahāng sarkarna kasāngkha yangkhai kahai hill areas li mikzangmida reikasang kala hakkasangwui vang ajawui sarkar hina inclusive policy semra kaji hi kachihānna da TKS na phongshoka. Ithumna phaningungpai kaja Birenna kathān BJP sarkarna anti-tribal policies kasemwui vang da TKS na CM kala Speaker li boycott sāra kaji achakum P kachāng tarik 5 thang ngavaohai kasāna. Maram chi matailak eina unscheduled pamwui MLA chishat Hill Areas Committee wui member sākhavai Manipur Legislative Assembly Speaker na chizi khamili makhamayā kala Manipur Hill Areas Autonomous District Councils Bill 2021 table masākhamiwui vangla zangla sarkarna kaphung leihā khuikhavai ara kasā hikathāwui maram eina TKS na CM kala Assembly Speaker li socially boycott sāhai kasāna. Kha ara kachihān katharwui alungli kaphā eina zatvākhavai boycott kasā chi khuishokmihaira. State wui farmers bingna chemical har chiho mamanda ngaironron organic farming shong vākhavai sālu da Chief Minister N Biren Singhna kasat haira. Aya Farmers Meet cum Interaction Program City Convention Centre li sāda chili CM Birenna maso sāda vākazangli kahāngna. CM da haisi kajiwui maong eina Farmers Cell dala semra kaji hila CM na hānga. Farmers Cell chili farmers bingna kasak khavāt maramli hāngmida sarkarna yangsangmikhavai apong sāra da Birenna hānga. Farmers Cell khalei tharan department wui officials eina farmers bingwui khangashikla mathāmei ngasakra da CM na hānga. Agriculture sector wui kankhana maramli matuida N Biren Singhna kahāng Prime Minister wui khamataiya kharin hi agriculture sector li khalatta khangarin hi khuirākhavai sādalei. Agri department alungli kashok kazang mathāda machithei khangarok, coordination kala hāngshok hāngzang khavāt hi leidalei kaji hāngda department malingmeikhavai coordination khuikharā darkar sāya da CM na hānga. Agriculture, Forest, Minor Irrigation, CADA, Horticulture, Veterinary Department bing hina khokkha sāda ngashiklaga state wui agriculture li reikasang khuirāki kajina kala department bing china farmers bingwui kasak khavātla yangsangmiki kajina da CM na hānga. Farmers bingwui vang leinganong chāda leikhami darkar kasā maramlila hāngda athumwui ot yorphāmeikhavai e-marketing system la darkar sāya kaji hi hānga. Directorate of Agriculture na makhok khami kazip chili Agriculture Minister Thongam Biswajit Singh, Agriculture Commissioner M Joy Singh, Director of Agriculture N Gojendro kala experts bing vāzanga. Kazip chili state wui farmers bingna kasak khavāt samphangda khalei maram, rishongra makhalei akap akai khavāt, har theimachi, paimachi, atam chāda masamkaphang, organic fertilizer kala crop insurance wui maramli theithangkhamei khavāt maramla hāngsangrok haira. Kharasom Lazo Baptist Church Christian Youth Society wui zingkum 50 kakashung nitrei mayon haira. Society chiwui Golden Jubilee chi achahon tarik 12 eina 13 thang mayonda Kharasom Lazo wui Sub Headman kala CYS chiwui Chairman la sākasā Ningreingam Zimikna Jubilee chiwui ngalung lanmiya. Kharasom Lazo Baptist Church wui Pastor Reverend Joel Riphungna yaruili memento phokmi kala former CYS Chairman mawon sākahaiya Somi Horamwui naomayara Leishingam Horamna Jubilee chiwui souvenir phongmiya. TBCA wui Executive Secretary Reverend Doctor Mathotmi Vashana kazip chiwui matuimi sāda vāzanga. TBCA wui kathānabing, ringanai khaungbingwui pastors, deacon bing kala church wui kathāna kala kathānavabing kachungkhala vāngarumda Kharasom Lazo Baptist Church Christian Youth Society wui zingkum 50 kakashung nitrei chi ringphā kala lumlaolāk eina kupsanghaira. Manipur State Shumang Lila Council, MSSLC na director, producer kala artist Moirangthem Bhorot Singh li ajakumwui thokchom Iboyaima Award mihaira. Council china award mikashokwui rani rungda kazip chili Tourism Department wui Director W Ibohal Singh, mawon sākahai thokchom Iboyaima wui pareiva thokchom Sanatombi Devi kala award donor sākhami nala khayawo sāda vāzanga. PWD Minister Govinda Konthoujam na maso sāda kahāng, Shumang Lila hina traditional media akha sāda achālakha awungana mungkasā atamwui eina ithumwui yaruipan semkakāli kachungkha ngachon kahaina, kala aruihon atamna masākapai lungli khangachei kachungkha rāhai sālala, khanuithotbingna Shumang Lila hi mashimān khavai sālu kaji kasatsanga. Ana apam chiwui minister masāsā ilala awui kashap eina tangda ngachonra kajila hānga. MSSLC hi 1948 kum kasemna kala kum kachida khaying tarik 12 thang hi artist bingna sakkhamataiya zimiksho akha sāda mayona kaji hi MSSLC wui President M Purnima Singh na hānga. Moirangthem Bhorot Singh hi Shumang Lila li ningkasangwui vang eina award la kachungkha samphang kahai akhana. Kitao Shumang Lila Idol Award 2008, Manipur State kala Academy Best Director Award 2009, Doctor Ambedkar kala Kshetra National Award 2018 kala Royal Award Maibido Maibido Mapuroibado hibing hila samphang kahaina. North East li khare sāda Flying Training Academy Assam li shomihaira. Lilabari Assam li semkahai academy chi Union Civil Aviation Minister Jyotiraditya Scindia na chonthang tharkat kamiya. North Eastern li chikathā Flying Academies 15 semkami phara da Minister china hānga. Flying Training Academy 15 chi phase kakhaneli semvāra kala Arunachal Pradesh lila akha semmira da hānga. Assam wui Flying Academy chi Redbird Flight Training Academy eina Airports Authority of India na ngashikda semkhamina. Chikathā academies chi India li apā 34 leida lei kala Assam li semkahai china 200 hour commercial pilot training mira kala athumli Airbus maningakha Boeing 737 hi thaothei ngasakra kala tamkakhuiwui certificates la mira da hānga. Hikathāli ningsang khavai kakatom sāda Airports Authority of India na charge sāki kachili 13% suitāmihaira chiya. North Eastern India li state chishat lei kha apam hiwui eina airline kahahakli pilot sāya kaji mi chishatla makasāmara da Redbird Flight Training Academy wui akhava akhana hānga. Khavāt leida khalei chi chipui khavai kala North Eastern pamwui eina future pilots shokranu da academy chi haophok khamina da akhava china hānga. North East state bingli class 10 eina tangda Hindi tamphalungra da Centre na state sorkarli chiza khamiva marāranga da Meghalaya wui Chief Minister Conrad Sangma na hānga. Hindi tui tamphalungra kaji maram chi North East wui mi kala longnaobing tarākhana makhamayā chitheihaira kha CM Conrad Sangma nava Hindi tui tamlu kaji hi khikha khangui maleimana da phongshok haira. Hindi ranu, English ranu, Japanese ranu, atui ara katamli zakashi maleimana da Meghalaya wui Chief Minister china hānga. Meghalaya Chief Minister na Hindi eina English kathemwui kaphā samphang haira kaji hi hāngda North East wui khanuithotbingnala Hindi tui kathemwui kaphā samphangra da Conrad K Sangma na hānga. Okathuili English hi kannalāka kha national level liva Hindi na ngayaomeikap kaji tui ngasāda Hindi tui katheiwui kaphā leiya da CM Conrad Sangma na hānga. Assam CM Himanta Biswa Sarma nala Centre wui tuitak chili katomda Hindi tui tandi kasāli North East wui longnaobing kala political party bingna oppose kasā chili Sarma na makhamayā phongshoka. Additional atui ara katam chili khi khangui leikhala da Sarma na hānga. Netaji Subhash Chandra Bose Moirang Utsav aja mayonkida leidalei. Rani chi INA Memorial Moirangli khuikākida leiya. Kala chili ungzang khavai Akhil Bharatiya Purv Sainik Sewa Parishad, ABPSSP wui team aya Imphalli ungkazangli Manipur Governor La Ganesan na ngarok khuihaira. Ithumna theipai 1944 kum khaying tarik 14 thang India wui philan Moirangli rimeikapta khangkāya. Philan chi Indian National Army wui Colonel Shaukat Malik na khangkāmiya. Zimiksho chi khamachut sāda Netaji Subhash Chandra Bose Moirang Utsav hi khamayonna. ABBSSP wui mibing chili Governor na samphangda Centre na all round development kala yaruiwui phākhavaiwui vang ningrin khalei maramli pheichithei. Ex-servicemen bingna kachichāwui kashap alung ngaleiwui otram ngathamihaida khaleina kaji hi hāngda, ex-servicemen wui issue khalei tharan yangsangmi phalungra da Ganesan na hānga. ABBSSP wui mingning ex-servicemen khaungbing chiwui vang Governor na Raj Bhavan li zatkhangla khuikāmi. ABBSSP wui President Late General Retired Vishnu Kant Chaturvedi na kahāng ABBSSP wui aphang 29wui ex-servicemen 40na Moirang Utsav chili ungzangda lei. Akhil Bharatiya Purv Sainik Sewa Parishad china ex-servicemen bingwui welfare wui vang kala athumwui rimeinaobingli yangsangmiya da hānga. Aya eina achonthangwui alungli state wui mi mati COVID-19 positive samphanga. Aya ngazin eina tangda Manipur wui positivity rate 1.5% eina leida lei. Aya achonthang COVID-19 eina kathi mashokmana. State li COVID kazālaga phākakhui rate 98.43% eina leida lei. Aruirui state li active case 38 leida lei. Aya ngazin eina tangda CoWIN portal li kachithei state li COVID-19 vaccine kapmikahai dose lakh 28,15,38 kahaira. Aya achonthang alungli Ukraine ator Kharkiv pamli teomeikapta mi shini thisanghaira kala 22 sāzahaira da chiwui Governor na hānga. Russia na artillery rocket strike 53 shi chihorāda chili kathi chi zingkum 2wui naoshinao akhala zanga da Governor china hānga. Rai khangasungli khangachon sāda Latvia na Ukrainian shipaili drones shikachin tamchitheira da hānga. Ukraine na khayui samphang khavai sākapai sāki kaji atamna da Latvia wui Defense Minister Artis Pabriks na hānga. Lākavak US President Joe Biden na Russia wui otsak chi zai kathatna da kahāng chi khuisang kapai tui maningmana da Kremlin na ngahānkāhaira. Kha Russia na humanitarian law matung makānda sāda lei kaji hi Organization for Security and Cooperation in Europe nala hāngpapama. Russia na Ukraine li international humanitarian law li matung makānda kasāwui pattern ngaririk theida lei kaji hi organization china hānga. Rai angaret ngaraicha chingfada Russia na ngalei kateili attack masāranglakha Europe na sākapai sāphalungra kaji Ukraine wui President Volodymyr Zelensky na ngakaoluishit haira. Latluishitda ajawui khamataiya paobing. N Biren Singh na kathān BJP sorkarli cooperate masāmara da Tangkhul Katamnao Saklongna maheihai kasā chi khuishok haira. State wui farmers bingna chemical har chihomamanda ngaironron organic farming shong vākhavai sālu da CM N Biren Singh na kasat haira. Kharasom Lazo Baptist Church Christian Youth Society wui zingkum 50 kakashung nitrei mayon haira. Ajawui pao hina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali khamahaiya zimiksho ngasāseranu.